Viral. Agek aku yang nyebut. Foto ke tadi? Foto ke, foto ke? Yo, banjir, nak akad nikah, eh. Makan dulu. Kali dulu sunat ini. Oh. Hai, baru seumur hidup kalau naik kamu sendiri ya. Baru ini. Oh, coba ke rumah abai. Iyo tadi. Iyo. Usah banyak ikan wong, wong limo cukup. Masuk tak? Oh, masuk. Hai, masuk. Hai. Baru kalah aja nih. RT, RT. Pak Iwan. Dari dulu sunat Pak Iwan ini. Jarak, jarak ini. Hah? Langsung masuk ya, Deng, ya? Ayo, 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 masuk, ayo. Bocor be masuk. Nah, nah. Masuk.